Болса да. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله. Гьали бугюн асгьаба, 13-нчю асгьаба, Сумама бин Усал. Усалны уланы Сумамат деген асгьаба. Эсигизде буса, гетген дарс биз охугъан эдик ялгъанчы пайхаммарны янында болгъан къазаватны гьакъындан. О ялгъанчы пайхаммар Ямамат деген ерден эди. Мусайламат эди аты ону. Дагъы шо ерден, шо адамдан, шо ердеги адам. О ялгъанчы пайхаммарман деп чыкъгъан эди. Абу Муса шо ерни пачасы эди, бийи эди. Айтгъаны болагъан. Гьа, о бир устаз йимик, арасында бир пайхаммар болуп, халкъны бакъдырып къойгъан эди оьзюне. Бу да яман якъдан, яман ягъындан, шо ялгъанчы пайхаммардан бир де кем ери ёкъ эди муну. Но ахыры муну бек яхшы болуп къалды. Маккагъа гьажи къылма биринчи адам деп айта, «Лаббайк Аллагьумма лаббайкны» къычырып охугъан адам гьажи къылагъанда бусурманланы арасында. Биринчи «Лаббайк» деп салып гирген адам шо адам деп айта. Сумама ибн Усал. Дагъы да гелген болгъанмы? Гьа? Ямандан. Яман болгъан, Ямамат деген ерден болгъан бу. Ямамат деген ер. Йеменден гелмеген. Йеменден гелгенми деп. Гелмеген. Гьасили, бу башы бек пайхаммарны оьлтюрме чыкъгъан адам, ахыры динге кёп пайдасы болуп къалгъан. Нечик пайхаммар алайгьиссалату вассалам муну динге къайтарып къойгъан муну, оьзюню оьлтюрме гелген адамны. Къурайшны, Макканы агьлуларын пайхаммаргъа ялбарып тилеген этип къойгъан шо адам. Шо капирлени, душманларын пайхаммарны шо вакътиги бары да шо адамны къолундан чыкъгъан. Бир адам, оьлтюрме чыкъгъан адам пайхаммаргъа ялбарып тилеген этип къойду капирлени. Пайхаммарны пешемей, къувалап чыгъаргъан адамланы. Хабарны гелейик гезиги булан. 6-нчы йыл пайхаммар алайгьиссалату вассалам Маккадан Мадинагъа гёчюп, 6 йыл гетип турагъан вакътиси. Ай, 13 йыл Маккада турду, гьали гетди бир дагъы 6 йыл. 19 йыл. Пайхаммар дюньядан гетмеге 4 йыл къалып турагъан вакътиси. Бу бусурман болду. Шонда 6-нчы йыл пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьали Мадинада пачалагъа письмолар язма башлады. Кагъызлар язма башлады динге чакъырмагъа адамланы. Дагъы ислам дин бираз эркин болма башлады. Араплагъа да, ажамлагъа да. Шо кагъыз язгъанланы арасында бар эди шу Сумамат. Ялгъанчы пайхаммарны къавму. Сумама бин Усал ал-Гьанафи дей бугъар. Неге гьанафилер деп айтып болгъан олагъа? Дагъы айтгъаны болагъан адам болгъан. Гьеч бу бир зат айтса, бары да халкъ тынглай болгъан. Гьали бу пайхаммар алайгьиссалату вассаламны кагъызы кимге гележек? Бугъар геле. О ерни пачасы бу эди. О ерни бийи бу эди. Къарап пайхаммарны кагъызына бу, эсги гетип пайхаммарны кагъызын ташлагъан. Арт берген. Оьктемлик алды муну юрегин дей. Къулакъларындан охума да, тынглама да сюймеди дей. Пайхаммардан гелген яхшылыкъгъа. Сонг дагъы да уьстевюне муну шайтаны деп айта, къоймады муну. Пайхаммарны оьлтюрме сюйдю деп айта. Къара, пача адам, солдатны йибермей, биревню йибермей, оьзю пайхаммарны оьлтюрмеге юрегине тюше бу адамны. Къара, шайтан не гьалда адамны къаршы тургъуза болгъан динге. Къарап, къаравуллап тура бир заманны пайхаммар алайгьиссалату вассаламны оьлтюрмеге, бир хантавлукъ тутуп оьлтюремен деп. وكادت تتم الجريمة الشنعاء. Аз къалды деп айта пайхаммарны оьлтюрмеге, бир адам муну бираз барма сюеген ёлундан бёлдю деп айта. Айтгъандыр: «Сен, валлагь, сен онда барсанг, ону оьлтюрсенг де, оьзюнг де къалмассан», — дегендир. Бир зат айтгъан, бир зат айтгъанын эсгермей. Муну токътатды, алдын алды дей бирев. Озокъда, Ким оьлтюрме сюйсе де, пайхаммарны оьлтюрюп болмай. Аллагьу Тааланы янында пайхаммарны ахырына чыкъмаса кюй ёкъ. О саялы бир себеп бола алдын алагъан. Шо пайхаммарны оьлтюрюп, халкъны шону яманлыгъындан парахат этме сюемен деп сёйледи бу. Пайхаммарны оьлтюрмекден токътаса да бу, огъар бармаса да, пайхаммарны асгьабаларын оьлтюрмей къоймады деп айта бу. Асгьабаланы оьлтюрдю. Къаравуллап, бир гесек асгьабаланы оьлтюрдю. Оьлтюрдю десенг де, бошуна оьлтюрюп къоймады, бек яман кюйде оьлтюрдю асгьабаланы. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам эшитген заманда Сумамат деген шо пача Ямаматны асгьабаларын оьлтюргенин эшитгенде, шону къаны гьалал, шону тутсагъыз, еринде оьлтюрюгюз. Пленге тутмакъ да ёкъ, къарамагъыз, еринде оьлтюрюгюз. Шо къаны тёгюв гьалал деп айта вакътиси. Асгьабаларына да пайхаммар къычырып айтды дей: «Шо Сумаматны гёрсегиз, къайда онгай болса, оьлтюрюгюз». Узакъ заман гетмеди. Сумамат умра гьажы къылма сююп, яни капирлер де къыла эди чи дагъы, Каабагъа барып нечик айланса да, умра гьажы къылма сююп, умра бу зувап ерде чыкъды. Ямаматдан таба Каабагъа багъып тербенди. Шонда Каабада таваф этермен, ханчагъа къурбан да соярман деп бара. Ёлда барагъан заманда, гьали Ямамат деген ерден Мадинагъа ювукъ болуп турагъанда, оьзю ойлашмагъан зат болуп къалды бугъар дей. Нечик? Мадинаны эки янында пайхаммарны асгьабалары болгъан, къаравуллу этеген. Гьар бир душмандан сакълыкъ учун гёз къаратагъан, яманлыкъгъа гелеген адам буса, шону токътатмагъа. Шолар шу Сумаматны тутуп къойду деп айта. Олар муну танымай. Дагъы муну тутуп Мадинагъа алып геле. Неге алып геле Мадинаны? Бу Нажддан таба, гьали Ямамат деген ер Нажд якъдан. Нажд якъдан геле буса, Мадинаны къырыйындан юрюмей, башгъа якъдан таба ёл бар Маккагъа барагъангъа. Я Мадинагъа неге гелесен дагъы, умра гьажы къылма геле бусанг? Мунда гелмей, прямой гетип боласан. Бу якъдан неге гелесен дагъы деп шекленген огъар. Яман юреги бар шуну, Мадинагъа негьакъ гелмей шу деп, пайхаммаргъа алып гелген муну Мадинагъа. Тутуп, межитде байлагъан, межитни бир къырыйына. Гьали олар ону танымай ким экенин, асгьабалар. Таныгъан буса, еринде оьлтюрежек эди. Байлап къаравуллагъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьали оьзю гёрсе шу тутулгъан адамны, не айта, шо айтгъан затны этебиз шогъар деп. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам баягъы межитге чыкъгъан, межитге гирме сюйген, къараса, гёре алгъан байланып шу гишини. А пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам таный болгъан муну. Танымай буса айтамы дагъы, шону пачаны оьлтюрюгюз, тутсагъыз деп. О асгьабалар танымагъан. Олагъа айта: «أتدرون من أخذتم؟ Сиз билемисиз кимни алып гелип къойгъаныгъызны?» — деген. Уллу подарок чы. فقالوا, олар айтгъан: «لا يا رسول الله, билмейбиз, эй Аллагьны элчиси», — деген. Пайхаммар айтгъан: «هذا ثمامة بن أثال الحنفي». Гьанафи динлерден гелген Сумамат, Усалны уланы чы бу. Не этигиз деген? Гесек-гесек этип турагъыз деген муну, оьлтюрюгюз деген. Асгьабаланы оьлтюрген адам чы о. Не айтажакъ башгъа адам? Тем более пайхаммарны оьлтюремен деп чыкъгъан адам. Ону хабарын да биле пайхаммар. Не деп айтгъан? «فأحسنوا أساره». Шогъар яхшы болугъуз деп къойгъан. Неге айта яхшы болугъуз деп? Неге тюгюл эсе, пайхаммарны къараву йыракъ. Асгьабаланы оьлтюрюп къойгъан булан о ерни пачасы. О халкъны биз гетген дарсда да охудукъ. Кёп уллу халкъ эди. 40 000 адам капир болуп къалгъан эди, олардан капир болгъан заманда. Ислам дининден тайып тюгюлмю? Кёп халкъы бар адам. Огъар бир пайхаммарны башгъа тактикасы бар. Бары да пленге тутулгъан капирлеге яхшы тюгюл эди. Шогъар яхшы бола, оьзю билеген бир зат бар саялы. Сонг агьлуларына къайтып айта, оьзюню агьлуларына, уьйдеги: «اجمعوا ما كان عندكم من طعام وابعثوا به إلى ثمامة بن أثال». Уьйде не аш бар буса, дей, алып шо ашны Сумаматгъа алып барып беригиз, дей. Айта чы, яхшылыкъ булан адамланы аласан деп айта. Тем более пайхаммарны уьюндеги ашын ашай, о баракатлы аш. Йиберди. ثم أمر بناقته, сонг буюрду, оьзюню тюесин савугъуз деп пайхаммар. Мени тюемни савуп, эртенден ахшамдан шогъар сют беригиз дей. وقد تم ذلك كله, шо бары да затны, пайхаммар айтгъан затны асгьабалар этди. О гьалда пайхаммарны гёрмеген, пайхаммар да огъар сёйлемеген. Но огъар гьар ашны алып баргъан заманда айта, шу пайхаммарны ожагъындагъы аш, этилген аш. Бу пайхаммарны тюесини сютю деп бере огъар. Пайхаммарны яхшылыгъын билсин деп. ثم إن النبي, сонг пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьали геле Усаматны янына. Ону аста-астаракъ ислам динге чакъырма сююп дей. Эгер пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзю саялы ачув ала болгъан буса, уруп оьлтюрежек эди. Асгьабалар саялы ачув ала болгъан буса да, оьлтюрежек эди. Неге, о пайхаммар динни маслагьатын алгъа сала дей оьзюнден эсе. Сонг гелип бугъар айта пайхаммар алайгьиссалату вассалам: «ما عندك يا ثمامة؟» Сени янынгда не бар, гьей Сумамат, дей. Нечик арив лакъыртдыр. Оьзюнг оьзюнге гьукму эт. Гьали сен асгьабаланы да оьлтюргенсен. Мени де оьлтюрме гелесен. Нечик арив кюйде айтгъан. Не бар сени янынгда деген, о да айтгъан: «عندي يا محمد خير», деген. Мени янымда, гьей Мугьаммад, яхшылыкъ бар деген. Асгьабаланы оьлтюрюп гелген адам. «فإن تقتل تقتل ذا دم», деген. Эгер сен мени оьлтюрсенг деген, сени полный ихтиярынг бар оьлтюрме деген. Мен къан тёкген адамман деген, сени асгьабаларынгдан деген. «وإن تنعم تنعم على شاكر». Эгер сен магъа яхшы болуп алсанг деген, сен шюкюр этеген адамгъа яхшы болурсан деген. Пача адам сёйлеп биле. «وإن كنت تريد المال», эгер сен мал сюемсен, мен саялы акъча, выкуп. «فسل تعط منه ما شئت». Нечакъы сюйсенг, не сюйсенг тиле, сагъа бережекмен дей. Уьч де затны оьзю оьзюгер айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир зат да айтмай къоя бугъар. Биринчи гюн. Асгьабалагъа айта, янгыдан шогъар уьюнден аш да алып бара. Къайтарып шо сют тюесинден эртен-ахшам сют де бере. Экинчи гюн къайтарып гелип, къайтарып шо бир затны айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: «ما عندك يا ثمامة؟» Гьей Сумамат, не бар дагъы сени, яни не янгылыкъ? Алышдырдынг башгъа гьакъылынг, башгъа зат. «قال ليس عندي إلا ما قلت لك من قبل». Мени янымда дагъы зат ёкъ сагъа шо алда айтгъан зат тюгюл эсе деген. Къайтарып башлай оьзю айтмагъа. «فإن تنعم تنعم على شاكر». Эгер сен яхшы болсанг, къадрусун билеген, баракалла береген адамгъа яхшы боласан деди. Гьали бу гезик гёрдюнг, алдагъы гезик эгер оьлтюрсенг деп башлагъан эди. Экинчи гезик, къара, ону гьакъылына къара, оьлтюрсенг деп башламады. Неге тюгюл эсе, оьлтюрмеди чи дагъы. Экинчисинден башлады. Эгер сен яхшы болсанг, къадрун билеген адамгъа яхшы боласан. Эгер оьлтюрсенг деген зат экинчи эсе ала. Оьлтюрсенг, оьлтюрме де ихтиярынг бар, къан тёкген адамман. Эгер мал сюемсен, малны сора, тиле, нечакъы сюйсенг беремен дей. فتركه رسول الله صلى الله عليه وسلم. Къайтып Пайхаммар алайгьиссалату вассалам муну къоя. Бир дагъы, уьчюнчю гюнге. Уьчюнчю гюн къайтарып шулай аш да берип, сют да берип, гелип бугъар айта: «ما عندك يا ثمامة؟» Дагъы не бар сени янынгда, гьей Сумамат, дей. Муну къабунма кюю де ёкъ. Не къалды дагъы? Нече туруп тур, айтамы? «قال عندي ما قلت لك». Мени янымда шо мен сагъа алда айтгъан зат деген. «إن تنعم تنعم على شاكر». Къайтарып такрар эте. Яхшылыкъ этсенг, мен шюкюр этермен сагъа дей. «وإن تقتل تقتل ذا دم». Оьлтюрсенг, ихтиярынг бар. Оьлтюрме деп тилемей, гёресен, къоччакъ адам бу да. Оьлтюрме, къой, къой деп де тилемей. Айтагъанын айта. Оьлтюрсенг, ихтиярынг. «وإن كنت تريد المال أعطيتك منه ما تشاء». Эгер мал сюемсен, не зат сюйсенг беремен дей. فالتفت رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى أصحابه. О заман Аллагьны элчиси асгьабалагъа бурулуп айтды: «أطلقوا ثمامة, Сумаматны йиберигиз», – деп къойду. Не акъча алмады, не оьлтюрмеди. Къайсын этди? Шо бир, сен яхшы болсанг, шюкюр эте туруп табарсан сагъа деди чи. Йиберип къойду, яхшы болду. Гьали къарайыкъ, ону шюкюр этемикен дагъы, сёзюнде табуламыкен. غادر ثمامة مسجد رسول الله, сонг бу гете. Чымчыкъ клеткадан чыкъса, нечик гете? Межитден чыгъып гете. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны. ومضى حتى إذا بلغ نخلا في حواشي المدينة. Сонг Мадинаны ягъасында хурмалар болгъан, хурма баву бар. Дагъы шонда барып, Бакъи къабур, Мадинада Бакъи къабур да къырыйында, билебиз. Шону къырыйында хурма баву бар болгъан. Шонда тюесин де ятдырып, шонда киринип, арив кюйде киринип, гьали ислам динде бусурман болгъан адам киринме тарыкъ дей. Шогъар борчму киринмеге? Далил къайдан десе, муна шу далилни гелтире дей. Шу Усамат бусурман болгъан заманда киринди деп шуну гелтире. Шонда киринип, къайтып гелген оьзю межитге. Шо пача. Шо адам, гьа, пача адам межитге оьзю башына геле. Гьали муну гелтирген адам ёкъ, гетсе гетип бола эди. فما إن بلغه, межитге гелгендокъ, бусурманлар, кёп бусурманлар болгъан. Оланы уьстюнде токътап, «أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله» деп иман шагьадат сала, пайхаммарны оьлтюрме сюеген адам, асгьабаланы да оьлтюрюп гелген адам. Бу неге бу ерде бусурман сала? Неге о межитден чыкъгъынча да биле эди чи, пайхаммарны яхшылыгъын гёрдю. Неге тюгюл эсе, араплар гючден бусурман болду деген затны сюймей, къоркъуп болду деген затны. Чыгъып свободагъа да, шу лап уллу далил деп айта. Араплар къылычдан къоркъуп бусурман болмагъан. Араплар къылычдан къоркъагъан халкъ тюгюл эди. Давдан, дав булан уьйренип тургъан адамлар. Оьзю ихтиярында болгъан заманда гелип къайтып бусурман болду. Сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны уьстюне гелип айтды: «Я Мугьаммад, – деди. – Гьей Мугьаммад, والله ما كان على ظهر الأرض وجه أبغض إلي من وجهك», – деди. «Аллагь гьакъ учун ант этемен, – деген, – ер юзюнде дагъы адамны ачувлу бети ёкъ эди магъа сени бетингден эсе», – деп айтды. Къара, шонча арив сыйлы, арив бети бар буса да Пайхаммарны, шу адамгъа лап ачувлу бет эди шу. Сонг айта: «وقد أصبح وجهك أحب الوجوه كلها إلي». Гьали буса сени бетинг ер юзюнде лап да сюйкюмлю бет магъа, деп айтды. Неге? Пайхаммарны ашын да ашады, сютюн де ичди. «والله ما كان دين أبغض إلي من دينك». Аллагь гьакъ учун ант этемен, дей. Герти затны бар кюйде айта. Мунда гьали ялгъан айтмай бу. Ер юзюнде магъа дагъы ачувлу дин ёкъ эди сени динингден эсе, дей. «فأصبح دينك أحب الدين كله إلي». Гьали шу сени дининг лап да аявлу дин болду магъа, деген. «ووالله ما كان بلد أبغض إلي من بلدك». Ер юзюнде, Аллагь гьакъ учун, деген, шу сени Мадина шагьарынгдан магъа ачувлу шагьар ёкъ эди. Магъа бек ачувум чыгъагъан. «فأصبح بلدك أحب البلاد كلها إلي». Гьали шу сени Мадина шагьарынг ата-анамны юртундан да аявлу, лап аявлу шагьар болду сени шагьарынг, деген. О саялы адамланы юреклерин ачыгъыз яхшылыкъ булан, деген. Адамланы къулакъларын ачыгъыз яхшылыкъ булан, деп айта. Оланы насигьат булан къулакъларына етишдиргинче, деген, арив асил къылыкъ булан. Шолай Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа шу адам оьзюгер этген яхшылыкъгъа оьзюню оьлтюрмей, бу адам шулай арышынды. Гьали бугъар къара да, бу пача адам о гьалда ачув тутма не бар эди Пайхаммаргъа? Пайхаммар не этген эди бугъар? Бары да бу ичинде шайтан бар чы, о къоймай ону къозгъайгъан о гьалда. ثم أردف قائلا, сонг арты булан айта бу гиши: «لقد كنت أصبت في أصحابك دما», — дей. «Мен сени асгьабаларынгны оьлтюрдюм, къанын тёкдюм», — деген. «Гьали мени не борчум бар?» — деген. «Шуну гьакъын тёлеме тарыкъман». Къара, нечик савадан дюр бу. Асгьабалар саялы, оланы уьюндегилерин, агьлюлерин рази этме тарыкъман. Не зат магъа борч этесен, гьей Аллагьны элчиси, дей. فقال عليه الصلاة والسلام, бугъар Пайхаммар айтды: «لا تثريب عليك يا ثمامة». Гетген зат гетди, деген. Юсуп пайхаммар оьзюню эр-къардашларына нечик айтды? Болдуму, болду, Аллагь гечсин гетген затгъа деп. الإسلام يجب ما قبله. Ислам болмакъ булан, бусурман болмакълыгъынг булан алда этген затларынг бары да гечилди деген. وبشره بالخير. Огъар пайхаммар сююнч хабар да билдирген. Сен бусурман болмакълыгъынг сагъа уллу сююнч хабар деп, гележегинг бар деп огъар англатгъан. О гележегинг бар дегенде бирден-бир сююнюп, бираз шат болду Сумамат. وقال, сонг айтды: والله لأصيبن من المشركين. Къара, болса да бу айтды чы, шюкюр этеген адамман деп мен. Гьей Аллагьны элчиси, дей, Аллагь гьакъ учун, мен шу капирлени деген, шу бусурманлардан нечени оьлтюрген бусам, мен къабат этип, нече къабат этип буса да оьлтюрермен гьали капирлени де, сен саялы дав этермен. ولأضعن نفسي وسيفي ومن معي. Мен оьзю нафсимни де, къылычымны да ва бары да мени артымдан тюшгенлени де сени динингни гётермеге мен чыгъарман деп айтды дей гьали. Къара, неге бугъар пайхаммар яхшы болду? Неге тюгюл эсе, бугъар яхшы болмакъны артында кёп адам бар. Больницаны директорун арив бусурман этсенг, арив намаз къылагъан ер эте, бусурманлагъа онгайлыкъ эте. Шону йимик башчыланы алсанг, гьали Африкада хабарлай бу даватгъа баргъанлар. Баргъанда шо Африка ярлы халкъ чы. Барып башчысын бир арив подаркалар берип, кюйлеп, кюйлеп, кюйлеп йибере. Башчысы бусурман бола, арты булан 5000 адам бусурман бола, салай юрт. Шо пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьали мунда ярлы, бай деп айырмай. Неге? Шу дин тартмакъ муратда этилген зат деп айта бу. ثم قال, сонг айтды бу гиши: يا رسول الله, гьей Аллагьны элчиси, إن خيلك أخذتني وأنا أريد العمرة. Сени бу асгерлеринг, къаравуллайгъан, мени ёлда тутуп къойду. Мен умрагъа бара эдим деген. Умрагъа бара эдим. Гьали оьлтюрме гелмей эди чи дагъы бу ези. Бу умрагъа бара тура эди. Гьали не этейим мен деген. Умрамы яртыгъа алам, не бола? فقال عليه الصلاة والسلام, пайхаммар алайгьиссалату вассалам бугъар айтды: امض لأداء عمرتك, умра къылмагъа бар деп айтды. ولكن, тек, على شرعة الله ورسوله. Аллагьны ёлунда, пайхаммарны ёлунда къыл. Бу ханчагъа къурбан союп, о затлар ёкъ. Бусурман къайдада къыл, о бусурман къайдасында бугъар уьйретди деп айта. Гьали сиз эшитген буса ярай. Бир вакъти гьали Путинге дуа этип къойду. Гьали палан устаз, яда бир орус гьакимге, я огъар дуа этеген затмы деп айта. Тюгюл. Шо билмегенлигинден айтагъан зат. Бусурман адам динден англаву ёгъундан. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам оьзю де этген олай дуаланы капирлеге. Умар асгьаба бусурман болгъунча алдын: «اللهم أعز الإسلام بعمر», — деп айтгъан болгъан. «Аллагьым, ислам динни оьр эт Умар булан», — дей болгъан. Умар капир вакътиси эди. Умар бусурман болду. Пайхаммарны дуасы себеп болду. О саялы биз: «Я Аллагь, Путин бусурман болсун», — деп айтсакъ, «Я Аллагь, болма да болсун». Ондан не яманлыкъ бар? Путин бусурман болса, Россияны 70 проценти бусурман бола. Тюгюл. Шо англав ёкълукъдан шолай адамлар терс ойлашып. Муна гьана пайхаммарны этген дуасы да Умаргъа. «Алгьамдулиллагь», — деген. Сонг Умар асгьаба бусурман болгъан заманда: «Аллагьгъа гьар макътав болсун, ислам динни оьр этген Умар булан», — деген. Къара, Умар бусурман болгъан заманда дин ачыкъдан чыгъарып, бусурманлар ачыкъдан бусурманлыгъын гёрсетеген болду, къоркъмай. Гьали гелейик, Сумамат гетди Маккагъа. Гьали не эте бу дальше? Маккагъа етишген заманда, Макканы шо лаббайклар салма башлагъан ерлеринде, къычырып, тавушун да гётерип: «لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك». Капирлени юреклерин ярагъан зат чы бу. «Аллагьым, сагъа бир, сагъа ортакъчы ёкъ». Лаббайкны сала, бирев де салып болмай эди чи. Бусурманлар бармагъан, Маккагъа гирме де къоймай. Имам Малик айта болгъан: «Эгер мен жавап берилеген, шексиз жавап берилеген дуам бар буса, ишлени башын тутгъан гьакимлеге дуа этер эдим», — дей болгъан. Олар бусурман болмакъ булан кёп халкъ бусурман болду дей. Гьали бу Маккагъа гире. О саялы: «فكان أول مسلم على ظهر الأرض». Ер юзюнде Маккагъа талбия, лаббайкны охуй туруп гирген адам биринчи бусурманлар арасында шу деп айта. Кимдир аты? Сумама бин Усал. Ким эди бу адам? Пайхаммарны оьлтюрме гелеген адам эди. Аз заманда не болду? О саялы Пайхаммар кёп дуа эте болгъан: «يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك». Юреклени алышдырып, тайышдырып къоягъан Аллагь, юрегимни сени динингде бек сакъла, дей болгъан. Гёремисиз, юреги нечик алышынып, бу адам яхшы болду. Гьали Къурайш эшитди муну талбия салагъанын. Ачувланып тербенди бугъар, къылычларын сувуруп. Шо тавуш къайдан геле деп, тавушгъа багъып чаба бары да. Ким экен, бусурманланы къоямы, артындан да барып оьлтюре эди олар. Баягъы бир жагьил-жагьил уланлар чабып уруп ябушма башлады муну булан. Олар гелегенде бу оьктем кюйде къарап, олагъа бирден-бир къычырып талбияны салды. Баягъы гьаким адам, пача адам. Баягъы ондан бир жагьил яш окъуна уруп оьлтюрме айлангъан заманында бириси: «Эй, эй, эй, аста, аста», — деп, бу чу билемисен кимдир бу? Сумамат чы, Усалны уланы, Ямаматны пачасы. Муну оьлтюрсенг, атабызны юрту йылай. Уллулары танып ону тез, жагьиллерин токътатды. «Сиз муну оьлтюрюп къойсагъыз, — деген, — бугъар бир яманлыкъ этсегиз, — деген, — булар арпа, зат чачагъан халкъ болгъан бек. Макка къургъакъ ер. Ашамлыкъ бар да бу Ямаматны топурагъындан, мундан геле болгъан булагъа. Сиз муну инжитип къойсагъыз, — деген, — биз ачыбыз оьлебиз», — деген. «Аста къоюгъуз», — деп токътатгъан халкъын. Сонг о халкъ айтгъан бу Сумаматгъа: «Гьей Сумамат, — деген, — бу недир сен этеген?» — деген. Бусурман тюгюл эдинг чи. Динингден тайып къалгъанмысан, атангны динин де къоюп, не лаббайкдыр бу сен айтагъан, деген. Факъала, айтгъан: «Ма сабавту, мен динден таймагъанман, — деген. — Мен яхшы динге таби болгъанман, дагъы да яхшысына, — деген. — Мен Мугьаммадны динине таби болдум, — деген, — сиз къувалап чыгъаргъан мисирлеге Мугьаммадны динине таби болдум». Сонг арты булан айтма да айта олагъа: «Укъсиму би рабби гьазал байт, шу Каабаны еси Аллагь булан ант этемен», — деген. Къара, не дей олагъа. Олар айтды чы, ачыбыз оьлежекбиз деп. Уже битди. Мени оьлтюрсегиз де, оьлтюрмесегиз де, нечакъы сыйласагъыз да, нечакъы арив къаршыласагъыз да, «Иннагьу ла ясилу илайкум баъда авдати». Мен уьйге къайтып битейим, деген. Сизге, деген, бир бюртюк гелемсе къарарсыз, деген. Гьа, олар къоркъа эди, оьлтюрсек, тюйсек деп. Нечакъы сыйлап къойсагъыз да, гелмей, деген. Неге гелмей? «Гьатта таттабиу», шо Мугьаммадгъа барыгъыз да таби болмасагъыз, деген. Ахырыгъыз гелди, барыгъыз да таби болмасагъыз, бизге бир бюртюк будай ёкъ, гёрмежексиз, деген. Шо кюйде умра гьажны да къылып Сумамат, бары да Къурайш гёреген кюйде, не къар тыйма кюй ёкъ чу. Пайхаммарны гирме де къоймай, пешиме де пешемей. Умра гьажны да къылып бу, Пайхаммар буюргъан кюйде, нечакъы олар сюймесе де, дагъы къурбанларын да Аллагьгъа сойгъан. Ханчагъа соймай. Сонг шагьарына къайтгъан. Шагьарына баргъанда айтгъан оьзюню халкъына: «Вёрегиз, Къурайшгъа бир будай бюртюк сатмагъыз», — деген. Бары да жавап берди халкъы бугъар. Бу ялгъанчы пайхаммар чыкъгъынча вакътиси. «Ва гьабасу хайратигьим», оьзлерден гелеген бары да яхшылыкъны Маккагъа барагъан токътатды деп айта. Маккада баягъы ашамлыкъ аз болуп, къыйын бола, къыйын бола, къыйын бола, бите туруп ашлары, багьалар багьа болуп, ачлыкъ яйылды, къайгъы тюшдю. Гьатта оьзлени нафсларына да, яшларына да къоркъду, ач болуп оьлебиз деп Макканы агьлулары. Къара, къайдан гелип бир адам ислам динге пайдагъа айланып бара. Ол заман олар пайхаммаргъа ялбарып тилей, пайхаммар булан ябушуп дав этип турагъан адамлар яза: «Гьей пайхаммар, сен де, бизин де къардашлыгъыбыз бар чы», — дей. Къувалап чыгъаргъан да ёкъ эди бири де, тюгюл, мысгъыллайгъан да ёкъ эди. «Биз сагъа шо къардашлыкъны гьюрметинден тилейбиз», — дей. «Шо сени, сагъа бусурман болуп артынга тюшген адам бар, шо Сумамат деген. Сен себепли муна гьана бир къардашлыгъыбыз гесилип тура», — деген. «Ва гьа анта къад къатаъта архамана». Сен къардашлыкъны да гесдинг, дей, пайхаммаргъа айта. Аталарыбызны да оьлтюрдюнг къылыч булан. «Ва аматтал абнаа», гьали яшларыбызны да ачыбызда оьлтюремисен, дей. Яшланы да гьали ачында оьлтюремисен, дей. Пайхаммар тюгюл чю. Гер пайхаммар Мадинада, о Ямамада. Но биле, бусурман болгъан саялы. Сонг айта: «Ва инна Сумамат», — дей. Гьали сен ону уьстевюне, гьей Мугьаммад, дей. Сумамат да бизден гелеген ашамлыкъны токътатды. Бек зарал этип тура. Эгер сен сюйсенг, шогъар яз гьари деп тилей. Бизге шо сатсын, гьавайын берсин деп айтмай, биз сатсын деп айта. Не гьалгъа салып къойду о халкъны? Пайхаммаргъа ялбарып, тилеген этип къойду. Пешемейген адамман. Гьали Пайхаммарны орнуна оьзлер болгъан буса, ачынгъа оьл дежек эди пайхаммаргъа да, асгьабалагъа да тюгюлмю? Пайхаммар не этди? Пайхаммар алайгьиссалам уьюнден къувалап чыгъаргъан, уьюн де сатгъан пайхаммарны. Бары да малын алгъан асгьабаланы. Сумаматгъа яза. Сумамат, шолагъа барагъан затны барагъан кюйде къой, дей. Муна бу рагьмулугъу пайхаммарны. Шу бары да яхшылыкъ булан тюгюлмю давлан динге. فأطلقها, о заман пайхаммарны буйругъуна тынглап, Сумамат къайтарып олагъа сатды деп айта. Шо кюйде Сумамат, Усалны уланы, яшаву бар чагъы заман гертиден де шюкюр этеген адам, сёзюнде табулагъан адам табулду деп айта. Бек динин де тутду деп айта. Ахырда пайхаммар алайгьиссалату вассалам дюньядан Аллагьны янына гетген заманда араплар динден чыкъма башлады деп айтды. Макка, Мадина, Таиф деген ер чыкъмады бусурманлар. Артда енгил кюйде гирген халкъ бар эди чи. Ислам динни башындан таба къыйынлыкъ гёре туруп бар, олар чыкъмады, Макка, Мадина дейлер. Артда гирген бир хыйлы арап бар, шу ялгъанчы пайхаммар да чыгъып, пайхаммар дюньядан гетген сонг битди деп эсине геле ала бугюн. Къайтарып йибере берилме сюйген дагъы. Мусайламаны. Мусайламаны артындан да башгъа булай общий кёп халкъ динден чыкъма башлап къойгъан. Шолай болгъан асгьабалардан сонг. Дагъы шонда шу гиши оьзюню халкъы 40 000 адам бар эди дагъы. 40 000 бусурман болгъан адам, оьзюню къавуму, шунча уллу къавум динден чыгъып бар эди. Шонда бу оьзюню халкъына туруп айтды бу. О Мусайламат, о ялгъанчы пайхаммар оьзюгер чакъыра, бу пайхаммарны динине чакъыра. «Гьей, Бани Гьанифат, – деген, – я шу зулмучу адамгъа, – деген, – къарагъыз, шуну бетинде нур ёкъ чу, – деген. – Шогъар неге табиъ боласыз?» – деген. Мусайламат. Мусайламатгъа. «إنه والله لشقاء كتبه الله عز وجل. Шу талайсызлыкъ, – деген, – шогъар табиъ болсагъыз. Валлагьи, уллу талайсызлыкъ, – деген, – сиз шогъар табиъ болуп гетсегиз, – деген. Бусурманлар адашып бара. Шу сизге уллу балагь», – деген. ثم قال, сонг айтгъан: «Гьей, Бани Гьанифат, – деген, – эки пайхаммар бир вакъти болуп болмай, – деген. – Ва инна Мугьаммад пайхаммарыбыз Расулуллагь, Аллагьны элчиси, ондан сонг дагъы пайхаммар ёкъ, – деген. – Огъар ортакъчы пайхаммар да ёкъ, – деген, – эки пайхаммар болмагъа». Сонг Къуран аятны охуду къычырып халкъгъа. بسم الله الرحمن الرحيم. حم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. Бу Къуран аятланы арив маъналары да бар. Аллагь гечеген, билеген, тавбаны къабул этеген, гючлю азабы бар, къоюп тура, бары Аллагьгъа къайта деп, арив Къуран аятны охуп, сонг охуду дей. Я къайда Аллагьны каламына бу Мусайламат пайхаммарны ялгъанчы, муну каламы Аллагьны шу каламына къыйышамы деген. Къайда, охуйгъуз гьали шо ялгъанчы пайхаммарны Къуран аятларын охугъуз деген. Ону Къуран аятын охуюм. يا ضفدع نقي ما تنقين، لا الشراب تمنعين ولا الماء تكدرين. Гьей бакъа деген. Бакъа бар чы, лягушка. Адамланы сув ичме де гери урмайсан деген. Сувун да булгъама да булгъамайсан деген. Бакъа макъта бир, шо аятда шу да бирми деген. Не затгъа табиъ боласыз деген. Бу чу бакъалар йимик. Шу Къуран аят боламы, шулай аят деп, ону атын мысгъыллагъан. ثم انحاز, сонг оьзю булан къалгъан бусурманланы да алып, халкъындан айрылып чыгъып, халкъына къаршы дав этген деп айта. Аллагьу Таала, я Аллагь, муну ахыр ёлларын, даражаларын оьр этсин, я Аллагь. Булай ахырыбыз яхшы болмагъа Аллагьу Таала даражаларын оьр этсин, я Аллагь. Буланы шапаатын алмагъа барыбызгъа да насип этсин, я Аллагь. Буланы хабарын эшитгенден йимик дюньяда ва ахыратда танымагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Бармы бу дарсгъа къыйышагъан соравугъуз? Аллагь рази болсун. Бары да бусурманлагъа, я Аллагь. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب.